Aiva sich. Aiva sich. Aiva sich. Aiva sich. Finst. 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 Ferð. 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 Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Undra. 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 Skell. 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 Vonsvikin. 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 Hamingjusöm. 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 Ósigur. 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 Markfalda. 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 Æfa sig. Æfa sig. Finnst. Finnst. Ferð. Ferð. Sækja um. Sækja um. Undra. Undra. Skell. Skell. Vonsvikin. Vonsvikin. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Ósigur. Ósigur. Markfalda. Markfalda. Samskipti. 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 Yngri. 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 Bending. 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 Úlingur. Úlingur. Úlingur.
Úlingur. Teiknimynd. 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 Hreiður. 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 Banka. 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 Staðreynd. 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 Hugrekki. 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 Málfræði. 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 Samskipti. Samskipti. Yngri. Yngri. Bending. Bending. Úlingur. Úlingur. Teiknimynd. Teiknimynd. Hreiður. Hreiður. Banka. Banka. Staðreynd. Staðreynd. Hugrekki. Hugrekki. Málfræði. Málfræði. Járn. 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 Þekki. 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 Varla. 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 Opinber. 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 Fylgja. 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 Laun. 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 Eitur. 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 Setning. Setning.
Setning. Setning. Rökrétt. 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 Tækni. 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 Járn. Járn. Þekki. Þekki. Varla. Varla. Opinber. Opinber. Fylgja. Fylgja. Laun. Laun. Eitur. Eitur. Setning. Setning. Rökrétt. Rökrétt. Tækni. Tækni. Vop. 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 Skulda. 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 Þjófur. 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 Tungu. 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 Festi. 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 Markmið. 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 Loki. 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 Hæpni. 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 Navi. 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 Líkamlegt. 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 Vop. Vop. Skulda. Skulda. Þjófur.
Þjófur. Tungu. Tungu. Festi. Festi. Markmið. Markmið. Loki. Loki. Hæpni. Hæpni. Navi. Navi. Líkamlegt. Líkamlegt. Laukur. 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 Mikið. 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 Lög. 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 Náttúran. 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 Sérstniðin. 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 Mæta. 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 Eðli. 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 Hala. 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 Öld. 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 Rust. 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 Laukur. Laukur. Mikið. Mikið. Lög. Lög. Náttúran. Náttúran. Sérstniðin. Sérstniðin. Mæta. Mæta. Eðli. Eðli. Hala. Hala. Öld. Öld. Rust. Rust.
Hrættur. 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 Þögn. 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 Jafnvægi. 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 Stoltur. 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 Skin. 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 Kenna. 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 Grunnatriði. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Áhersla. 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 Skipa. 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 Hrættur. Hrættur. Þögn. Þögn. Jafnvægi. Jafnvægi. Stoltur. Stoltur. Skin. Skin. Kenna. Kenna. Grunnatriði. Grunnatriði. Skiptast á. Skiptast á. Áhersla. Áhersla. Skipa. Skipa. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Vondur. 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 Ritgerð. Ritgerð. Ritgerð.
Ritgerð. Upphátt. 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 Nauðsynlegt. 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 Mögulegt. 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 Pakki. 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 Einkennisbúningur. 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 Hita. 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 Taka þátt. Taka þátt. Annað hvort. Annað hvort. Vondur. Vondur. Ritgerð. Ritgerð. Upphátt. Upphátt. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Mögulegt. Mögulegt. Pakki. Pakki. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Hita. Hita. Eik. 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 Tome. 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 Áskorun. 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 Óformlegt. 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 Sterkan. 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 Endurskoðun. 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 Sekur. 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 Sápu. Sápu.
Sápu. Sápu. Lofa. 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 Hlut. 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 Tome. Tome. Áskorun. Áskorun. Óformlegt. Óformlegt. Sterkan. Sterkan. Endurskoðun. Endurskoðun. Sekur. Sekur. Sápu. Sápu. Lofa. Lofa. Hlut. Hlut. Fullorðinn. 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 Þjást. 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 Passa. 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 Fyrirgefa. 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 Mitti. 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 Leiða. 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 Nágranni. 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 Ákveða. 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 Samningur. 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 Sjúkdómar. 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 Fullorðinn. Fullorðinn. Þjást. Þjást. Passa.
Passa. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Mitti. Mitti. Leiða. Leiða. Nágranni. Nágranni. Ákveða. Ákveða. Samningur. Samningur. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Stöng. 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 Pottur. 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 Andardráttur. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Hraður. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Birtast. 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 Nó. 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 Sal. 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 Tilraun. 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 Stöng. Stöng. Pottur. Pottur. Andardráttur. Andardráttur. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Hraður. Hraður. Draga úr. Draga úr. Birtast. Birtast. Nó. Nó. Sal. Sal. Tilraun. Tilraun.
Ræða. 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 Starf. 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 Þægilegt. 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 Spjall. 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 Staða. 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 Rangt. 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 Gestur. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Tilkynna. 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 Heyrnarlaus. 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 Ræða. Ræða. Starf. Starf. Þægilegt. Þægilegt. Spjall. Spjall. Staða. Staða. Rangt. Rangt. Gestur. Gestur. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Tilkynna. Tilkynna. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Umfang. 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 Kvíða. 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 Menning. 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 Feimin. Feimin. Feimin.
Feimin. Skin. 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 Risastort. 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 Árið. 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 Aún. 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 Alvöru. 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 Umfang. Umfang. Kvíða. Kvíða. Menning. Menning. Feimin. Feimin. Skin. Skin. Ætt. Ætt. Risastort. Risastort. Árið. Árið. Án. Án. Alvöru. Alvöru. Dæmi. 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 Fjársjóður. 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 Átak. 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 Virkur. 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 Dómari. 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 Hápunktur. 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 Stormur. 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 Þó. Þó.
þó þó hætt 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 aðal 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 dæmi dæmi fjársjóður fjársjóður Átak. Átak. Virkur. Virkur. Dómari. Dómari. Hápunktur. Hápunktur. Stormur Stormur Þó Þó Hætt Hætt Aðal Aðal Hort. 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 Uppbygging. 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 Flugmaður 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 Klerk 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 Stigi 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 Í staðinn Í staðinn Í staðinn Í staðinn Skordýr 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 Snúa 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 Hlíða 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 Sofandi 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 Hort. Hort. Uppbygging. Uppbygging. Flugmaður.
Flugmaður. Klerk. Klerk. Stigi. Stigi. Í staðinn. Í staðinn. Skordýr. Skordýr. Snúa. Snúa. Hlýða. Hlýða. Sofandi. Sofandi. Kerti. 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 Skartgripir. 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 Kasta. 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 Eyðimörk. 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 Jarðvegur. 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 Kastala. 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 Duft. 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 Hrópa. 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 Sal. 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 Viss. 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 Kerti. Kerti. Skartgripir. Skartgripir. Kasta. Kasta. Eyðimörk. Eyðimörk. Jarðvegur. Jarðvegur. Kastala. Kastala. Duft. Duft. Hrópa. Hrópa. Sal. Sal. Viss. Viss.
Jörð. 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 Herferð. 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 Engill. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Rúm. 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 Landamærin. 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 Dagbók. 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 Áhuga. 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 Sammála. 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 Breið. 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 Jörð. Jörð. Herferð. Herferð. Engill. Engill. Annars staðar. Annars staðar. Rúm. Rúm. Landamærin. Landamærin. Dagbók. Dagbók. Áhuga. Áhuga. Sammála. Sammála. Breið. Breið. Með. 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 Blindur. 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 Dauður. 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 Heil. Heil. Heil.
Heil. Kostur. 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 Laus. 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 Menta. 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 Æðislegt. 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 Hæð. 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 Latur. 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 Með. Með. Blindur. Blindur. Dauður. Dauður. Heil. Heil. Kostur. Kostur. Laus. Laus. Menta. Menta. Æðislegt. Æðislegt. Hæð. Hæð. Latur. Latur. Blessun. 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 Vista. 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 Ríkisborgari. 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 Beint. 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 Keppni. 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 Rödd. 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 Hætta. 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 Hækka. Hækka.
Hækka. Hækka. Heila. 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 Fullkomin. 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 Blessun. Blessun. Vista. Vista. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Beint. Beint. Keppni. Keppni. Rödd. Rödd. Hætta. Hætta. Hækka. Hækka. Heila. Heila. Fullkomin. Fullkomin. Maga. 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 Milljónir. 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 Skipstjóri. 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 Tvöfalt. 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 Musteri. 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 Listi. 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 Aðgerðalaus. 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 Vináttu. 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 Ramma. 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 Ámilli. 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 Maga. Maga. Milljónir. Milljónir. Skipstjóri.
Skipstjóri. Tvöfalt. Tvöfalt. Musteri. Musteri. Listi. Listi. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Vináttu. Vináttu. Ramma. Ramma. Ámilli. Ámilli. Verkefni. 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 Þótt. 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 Haf. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Fjórðungur. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Yfirborð. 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 Rafmagns. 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 Grunnur. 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 Fagna. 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 Verkefni. Verkefni. Þótt. Þótt. Haf. Haf. Hætta við. Hætta við. Fjórðungur. Fjórðungur. Íttu á. Íttu á. Yfirborð. Yfirborð. Rafmagns. Rafmagns. Grunnur. Grunnur. Fagna. Fagna.
Hæfileika. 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 Nemandi. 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 Tvisvar. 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 Kvarta. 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 Frekar. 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 Vaxa. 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 Flókið. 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 Sviði. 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 Tilgangur. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Hæfileika. Hæfileika. Nemandi. Nemandi. Tvisvar. Tvisvar. Kvarta. Kvarta. Frekar. Frekar. Vaxa. Vaxa. Flókið. Flókið. Sviði. Sviði. Tilgangur. Tilgangur. Búa til. Búa til. Útsýni. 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 Verð. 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 Blása. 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 Heiðarlegur. Heiðarlegur. Heiðarlegur.
Heiðarlegur. Fyrirtæki. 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 Snyrtilegur. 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 Gera. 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 Hvar. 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 Ull. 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 Ríkur. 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 Útsýni. Útsýni. Verð. Verð. Blása. Blása. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Gera. Gera. Hvar. Hvar. Ull. Ull. Ríkur. Ríkur. Höll. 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 Geisla. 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 Meðan. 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 Staðbundin. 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 Back. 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 Árás. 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 Sandur. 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 Hitastig. Hitastig.
Hitastig. Hitastig. Blekkja. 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 Mikill. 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 Höll. Höll. Geisla. Geisla. Meðan. Meðan. Staðbundin. Staðbundin. Bekk. Bekk. Árás. Árás. Sandur. Sandur. Hitastig. Hitastig. Blekkja. Blekkja. Mikill. Mikill. Þreyttur. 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 Hluti. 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 Tevja. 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 Tíma. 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 Þétt. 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 Höndla. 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 Meða. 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 Vitlaus. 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 Now. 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 Tree. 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 Þreyttur. Þreyttur. Hluti. Hluti. Tefja.
Tefja. Tíma. Tíma. Þétt. Þétt. Höndla. Höndla. Meða. Meða. Vitlaus. Vitlaus. Ná. Ná. Tví. Tví. Vasi. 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 Sérstaklega. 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 Hreyfing. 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 Renna. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Dagblað. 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 Undirbúa. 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 Kafli. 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 Veðurfar. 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 Ljóð. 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 Vasi. Vasi. Sérstaklega. Sérstaklega. Hreyfing. Hreyfing. Renna. Renna. Gisti heimili. Gisti heimili. Dagblað. Dagblað. Undirbúa. Undirbúa. Kafli. Kafli. Veðurfar. Veðurfar. Ljóð. Ljóð.
Vinna. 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 Huga. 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 Fjarlæga. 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 Himinn. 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 Framundan. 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 Raunverulegt. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Dögun. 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 Hugur. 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 Svara. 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 Vinna. Vinna. Huga. Huga. Fjarlæga. Fjarlæga. Himinn. Himinn. Framundan. Framundan. Raunverulegt. Raunverulegt. Bæta við. Bæta við. Dögun. Dögun. Hugur. Hugur. Svara. Svara. Tilkynna. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Virðingu. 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 Þar til. Þar til. Þar til.
Þar til. Duglegir. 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 Hvenar. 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 Neta. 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 Festa. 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 Smiður. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Tilkynna. Tilkynna. Á bak við. Á bak við. Virðingu. Virðingu. Þar til. Þar til. Duglegir. Duglegir. Hvenar. Hvenar. Neta. Neta. Festa. Festa. Smiður. Smiður. Brjóta saman. Brjóta saman. Mikilvægt. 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 Frumuveður. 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 Óvinur. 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 Samþykkja. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Tilhneigu. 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 Tjá. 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 Húsgögn. Húsgögn.
Húsgögn. Húsgögn. Þráður. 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 Röð. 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 Mikilvægt. Mikilvægt. Þrumuveður. Þrumuveður. Óvinur. Óvinur. Samþykkja. Samþykkja. Nú þegar. Nú þegar. Tilhneigu. Tilhneigu. Tjá. Tjá. Húsgögn. Húsgögn. Þráður. Þráður. Röð. Röð. Vafi. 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 Pita. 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 Trutla. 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 Skjóta. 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 Verkalýðsfélag. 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 Rétt. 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 Óvart. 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 Mistakast. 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 Helvíti. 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 Ættingi. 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 Vafi. Vafi. Bíta. Bíta. Trulla.
Drulla. Skjóta. Skjóta. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Rétt. Rétt. Óvart. Óvart. Mistakast. Mistakast. Helvíti. Helvíti. Ættingi. Ættingi. Til. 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 Vísvitandi. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Eiturlif. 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 Ákæra. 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 Bardagi. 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 Hryllingi. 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 Merki. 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 Deila. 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 Gott. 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 Til. Til. Vísvitandi. Vísvitandi. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Eiturlif. Eiturlif. Ákæra. Ákæra. Bardagi. Bardagi. Hryllingi. Hryllingi. Merki. Merki. Deila. Deila. Gott. Gott.
Tilhera. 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 Innan. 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 Hetla. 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 Tímaritið. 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 Kanski. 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 Þorp. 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 Útsending. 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 Sljór. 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 Blaði. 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 Blokk. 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 Tilhera. Tilhera. Innan. Innan. Hella. Hella. Tímaritið. Tímaritið. Kanski. Kanski. Þorp. Þorp. Útsending. Útsending. Sljór. Sljór. Blaði. Blaði. Blokk. Blokk. Bop. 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 Eðlilegt. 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 Strönd. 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 Náungi. Náungi. Náungi.
Náungi. Málmur. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Æfa. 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 Tól. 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 Skína. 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 Þróa. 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 Eðlilegt. Eðlilegt. Strönd. Strönd. Náungi. Náungi. Málmur. Málmur. Rugla saman. Rugla saman. Æfa. Æfa. Tól. Tól. Skína. Skína. Þróa. Þróa. Vefja. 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 Þræll. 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 Spenntur. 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 Tyggja. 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 Venja. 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 Á. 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 Samtals. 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 Rautt. Rautt.
Rött. Rött. I gegnum. I gegnum. I gegnum. I gegnum. Veski. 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 Vefja. Vefja. Þræll. Þræll. Spenntur. Spenntur. Tyggja. Tyggja. Venja. Venja. Á. Á. Samtals. Samtals. Rautt. Rautt. Í gegnum. Í gegnum. Veski. Veski. Einmitt. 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 Mið. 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 Brenna. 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 Skoða. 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 Ford. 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 Sturtu. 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 Viðgerð. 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 Útbreitt. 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 Koti. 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 Forðast. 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 Einmitt. Einmitt. Mið. Mið. Brenna.
Brenna. Skoða. Skoða. Forn. Forn. Sturtu. Sturtu. Viðgerð. Viðgerð. Útbreitt. Útbreitt. Koti. Koti. Forðast. Forðast. Minnstur. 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 Viðurkenna. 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 Gildi. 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 Sjóða. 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 Traust. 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 Tengja. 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 Einmana. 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 Örlítið. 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 Klárt. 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 Kross. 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 Minnstur. Minnstur. Viðurkenna. Viðurkenna. Gildi. Gildi. Sjóða. Sjóða. Traust. Traust. Tengja. Tengja. Einmana. Einmana. Örlítið. Örlítið. Klárt. Klárt. Kross. Kross.
Undir. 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 Æsku. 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 Pilla. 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 Fara. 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 Jafnvel. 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 Stykki. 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 Reynsla. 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 Vandræði. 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 Meðal. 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 Jarða. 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 Undir. Undir. Æsku. Æsku. Pilla. Pilla. Fara. Fara. Jafnvel. Jafnvel. Stykki. Stykki. Reynsla. Reynsla. Vandræði. Vandræði. Meðal. Meðal. Jarða. Jarða. Þjóð. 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 Hvítkál. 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 Saga. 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 Flæði. Flæði. Flæði.
Flæði. Frelsi. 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 Svo. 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 Bilið. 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 Útskýra. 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 Búast. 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 Íbúð. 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 Þjóð. Þjóð. Hvítkál. Hvítkál. Saga. Saga. Flæði. Flæði. Frelsi. Frelsi. Svo. Svo. Bilið. Bilið. Útskýra. Útskýra. Búast. Búast. Íbúð. Íbúð. Skuld. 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 Augnablik. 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 Endurtaka. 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 Sársauki. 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 Reglulega. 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 Uppgötva. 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 Sigla. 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 Fræ. Fræ.
Frei. Frei. Eja. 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 Meðaltal. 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 Skuld. Skuld. Augnablik. Augnablik. Endurtaka. Endurtaka. Sársauki. Sársauki. Reglulega. Reglulega. Uppgötva. Uppgötva. Sigla. Sigla. Fræ. Fræ. Eyja. Eyja. Meðaltal. Meðaltal. Heimskur. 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 Nál. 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 Umhverfi. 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 Bakgrunnur. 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 Undarlegt. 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 Lif. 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 Umræðu. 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 Háskóli. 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 Virðast. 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 Þvottahús. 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 Heimskur. Heimskur. Nál. Nál. Umhverfi.
Umhverfi. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Undarlegt. Undarlegt. Lyf. Lyf. Umræðu. Umræðu. Háskóli. Háskóli. Byrðast. Byrðast. Þvottahús. Þvottahús. Giska á. Giska á. Giska á. Giska á. Öðruvísi. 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 Kurteis. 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 Alveg. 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 Erfitt. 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 Saltur. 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 Höfuðborg. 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 Hósti. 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 Verð. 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 Framtíð. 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 Giska á. Giska á. Öðruvísi. Öðruvísi. Kurteis. Kurteis. Alveg. Alveg. Erfitt. Erfitt. Saltur. Saltur. Höfuðborg. Höfuðborg. Hósti. Hósti. Verð. Verð. Framtíð. Framtíð.
Sinisort. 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 Glæpur. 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 Starfsfólk. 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 Svæði. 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 Líka. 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 Sérstakt. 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 Venta. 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 Mannfjöldi. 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 Sveifla. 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 Hæl. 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 Sýnisort. Sýnisort. Glæpur. Glæpur. Starfsfólk. Starfsfólk. Svæði. Svæði. Líka. Líka. Sérstakt. Sérstakt. Venta. Venta. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Sveifla. Sveifla. Hæl. Hæl. Leið. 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 Rulla. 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 Undirstöðu. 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 Þunglindi. Þunglindi. Þunglindi.
Þunglindi. Þjóna. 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 Nema. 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 Trope. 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 Grava. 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 Heppnast. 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 Batna. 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 Leith. Leith. Rúlla. Rúlla. Undirstöðu. Undirstöðu. Þunglindi. Þunglindi. Þjóna. Þjóna. Nema. Nema. Dropi. Dropi. Grafa. Grafa. Heppnast. Heppnast. Batna. Batna. Svipað. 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 Fast. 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 Nagli. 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 Strax. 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 Snjallt. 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 Hátt. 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 Aldrei. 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 Þyngt. Þyngt.
Þyngt. Þyngt. Kallkyns. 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 Venjulega. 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 Svipað. Svipað. Fast. Fast. Nagli. Nagli. Strax. Strax. Snjallt. Snjallt. Hátt. Hátt. Aldrei. Aldrei. Þyngt. Þyngt. Kallkyns. Kallkyns. Venjulega. Venjulega. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Skuggi. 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 Skortur. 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 Tækifæri. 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 Niðurstaða. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Máttur. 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 Lyfta. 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 Fær. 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 Átta sig á. Átta sig á. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Skuggi.
Skuggi. Skortur. Skortur. Tækifæri. Tækifæri. Niðurstaða. Niðurstaða. Hér að framan. Hér að framan. Máttur. Máttur. Lyfta. Lyfta. Fær. Fær. Framleiða. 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 Merkja. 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 Satt. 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 Skattur. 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 Minneháttar. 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 Tilfinning. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Rót. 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 Mars. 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 Byrja. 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 Framleiða. Framleiða. Merkja. Merkja. Satt. Satt. Skattur. Skattur. Minneháttar. Minneháttar. Tilfinning. Tilfinning. Slaka á. Slaka á. Rót. Rót. Mars. Mars. Byrja. Byrja.
Perrin. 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 Sion. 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 Lof. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Lána. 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 Viðvörun. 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 Bardaga. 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 Bráð. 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 Slys. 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 Brána. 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 Perrin. Perrin. Sjón. Sjón. Lof. Lof. Halda áfram. Halda áfram. Lána. Lána. Viðvörun. Viðvörun. Bardaga. Bardaga. Bráð. Bráð. Slys. Slys. Brána. Brána. Efni. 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 Verslun. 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 Þykkt. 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 Ósk. Ósk. Ósk.
Olusk. Klewy. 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 Sampant. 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 Eiður. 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 Skjal. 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 Stríð. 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 Beta. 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 Apne. Apne. Verslun. Verslun. Þykkt. Þykkt. Ólúsk. Ólúsk. Klefi. Klefi. Samband. Samband. Eiður. Eiður. Skjal. Skjal. Stríð. Stríð. Beta. Beta. Tapa. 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 Skemmtun. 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 Forvitin. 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 Deilt. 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 Heilsugæslustöð. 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 Dónalegur. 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 Villa. Villa.
Villa. Villa. Herra. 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 Útskrifast. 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 Berg. Berg. Tapa. Tapa. Skemmtun. Skemmtun. Forvitin. Forvitin. Deilt. Deilt. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Dónalegur. Dónalegur. Villa. Villa. Herra. Herra. Útskrifast. Útskrifast. Met. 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 Kanski. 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 Brúðkaup. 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 Ástæða. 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 Hrár. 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 Járnbrautum. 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 Virði. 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 Klifra. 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 Viðskipti. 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 Bogi. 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 Met. Met. Kanski. Kanski. Brúðkaup.
Brúðkaup. Ástæða. Ástæða. Hrár. Hrár. Járnbrautum. Járnbrautum. Byrði. Byrði. Klifra. Klifra. Viðskipti. Viðskipti. Bogi. Bogi. Hveiti. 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 Nokkrir. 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 Ermi. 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 Vakna. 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 Endanleg. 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 Þoku. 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 Móta. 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 Rómantísk. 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 Stela. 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 Hermaður. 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 Hveiti. Hveiti. Nokkrir. Nokkrir. Ermi. Ermi. Vakna. Vakna. Endanleg. Endanleg. Þoku. Þoku. Móta. Móta. Rómantísk. Rómantísk. Stela. Stela. Hermaður. Hermaður.
Góðgerðarstarf. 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 Gestgjafi. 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 Samfélag. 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 Her. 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 Fjall. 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 Keppinautur. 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 Því. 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 Jafnt. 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 Öðlast. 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 Auður. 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 Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Gestgjafi. Gestgjafi. Samfélag. Samfélag. Her. Her. Fjall. Fjall. Keppinautur. Keppinautur. Því. Því. Jafnt. Jafnt. Öðlast. Öðlast. Auður. Auður. Falleg. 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 Minka. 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 Skipta. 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 Staður. Staður. Staður.
Staður. Vængur. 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 Ýmsar. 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 Ævintýri. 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 Jarðaber. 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 Engin. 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 Aftur. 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 Falleg. Falleg. Minka. Minka. Skipta. Skipta. Staður. Staður. Vængur. Vængur. Ýmsar. Ýmsar. Ævintýri. Ævintýri. Jarðaber. Jarðaber. Engin. Engin. Aftur. Aftur.